le aso muamua lenei talu ona fofola i luma o le Faamasinoga le molimau a le Susuga Tupai Sapani, o ia lea sa taitaia suesuega e faasaga i molimau a i latou o lo o ua molia nei. Ina ua fesiligia Tupai e le tamaitai loia o Catherine o lo o tulai mo Samuelu ma Sivaikepi i le tala tusia a Samuelu, sa ia pueina foliga o Tuau i le taimi na tupu ai le faalavelave, ma o lo o maua ai le ata o lona foliga i tu taumatau o Tuau o lo o taoto i luga o le alatele i le taimi na tulai mai le faalavelave. Tali Tupai Sapani, Ioe, sa i ai Samuelu e faavae lea i ata sa ia pueina. Toe fesili le tamaitai loia o Catherine, E te ioe sa latalata i ai Samuelu i le mea na tupu ai le faalavelave, o le mafuaaga lea na maua ai ata sa ia pueina? Tali Tupai, Ou te lē talitonu i le faamatalaga a Samuelu e 10 mita lona mamao, ona e lē mafai ona pue se ata i le pogisā o luga o le alatele. Fesili le tamaitai o Catherine, E i ai ni moli i luga o le alatele? Tali Tupai, E pogisā. Toe fesili le tamaitai loia o Catherine, Ae faafefea moli o le falesa a le Ekalesia Mamona lea i autafa tonu o le auala i le nofoaga na tupu ai le faalavelave? Tali Tupai, E leai ni moli o lena falesa ona e tuai le falesa. Toe tuliloa le tamaitai o Catherine i faamaumauga i le pepa o lo o i luma nei o le Faamasinoga a le Ekalesia Mamona o le 2019 na fausia ai le falesa fou ma o lo o i ai moli e te ioe i ai. Tali Tupai, Sapani ou te ioe, sa i ai moli. Fesili le tamaitai loia o Catherine i le 21 faatoa tupu ai le faalavelave iā Tuau ma le tino, lona uiga, sa i ai lava moli leaga e fou le falesa le faatoa faatuina i le 2019. Tali foi le alii loia le alii leoleo Tupai, Ioe, sa i ai moli. Ona tuliloa lea le tamaitai o Catherine, Ta o mai la i le tulaga lea o lo o i ai le mau. Sa outou uo ma Samuelu i lena pou i le nofoaga na tulai mai ai le faalavelave. Tali Tupai, Ioe sa matou uo ma Samuelu ma Sivai. Toe fesili le tamaitai loia, I lau tala tusia lea ua i luma le faamasinoga, e le o i ai se faaupuga faapea i totonu, sa outou malaga faatasi ma Samuelu ma Sivai. Tali Tupai Sapani, O ia o le leoleo na taitaia ia suesuega, ua galo ona tuu ai totonu lau faamatalaga lea i lau tala tusia, ua galo. Ona tuliloa lea i le tamaitai o loia, e faafefea ona e tali mai e galo, ae ua silia ma le 20 tausaga o avea oe ma leoleo. Ua tele foi suesuega o lo e faatinoina, ua e molimau foi i luma o le faamasinoga, Ua lava lou silafia i le faatinoga o suesuega, a o lē galo lau tala lea na tuu i totonu o lau tala tusia. Tuliloa foi le tamaitai o Catherine sa e i ai le taimi na tulai mai le faalavelave, tali Tupai sa ou oo ai lena po. Fesili Catherine, O fea na pue ai ata lea e aumai i lau mau? Tali Tupai, O ata na na pue i le falemai. Tuliloa e Catherine, Ua eseese lau mau ma le tala a le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logotino Filipo lea na folasia i lana molimau. Tali Tupai, o le mau lava lena po o le finagalo lava lena o le Komesina. Tuliloa e le tamaitai loia o Catherine, ua tele lou pepelo, ua e pelogia luma o le Faamasinoga e ala i au mau le faavaea, aemaise o au tala ia e faaopoopo mai e le o lau aumaia i totonu o le tala tusia. O lea ua e sau ma e foliga ua e sau e faatumu mai nisi o vaega, fix, o le molimau a le Komesina lea sa misimisi i le aso ananafi. O lo o faaauau pea le Faamasinoga i le aso a taeao o le a faaauau ai ona fesiligia e loia o lo o tulai mo le itu molia.